Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, azordi, nou pou prezant zot Masjid Zamzam ki trouv a Kalbas. Inshallah, nou al ansam e nou get masjid la kouma li ete. La, alhamdulillah, nou a linteryer Masjid Zamzam a Kalbas. E masjid la, li gran, kouma zot trouve, nou kapav akeyir, alhamdulillah, ziska 300 a 350 personn, inshallah. Alor la, masjid la, nou fer zot get masjid la, kouma li ete. La, nou ena bann liv ki nou met la, bann etazer pou bann liv. E isi, le mimbar. E answit, nou ena enn seksion pou bann frer ki napa kapav fer namaz dibout, zot fer namaz asize. Nou prevwar tousala a linteryer masjid, alhamdulillah. Isi, kan bann frer vini, zot asize, nou prevwar bann plas, zot asize, e zot tir zot soulie, zot gard laba, e alhamdulillah, e answit, zot gagn akse, apre zot fini tir zot soulie, akse o masjid isi, ki zot ouver, zot pou gagn masjid, alhamdulillah. E bann frer ki pa ankor fer wouzou, nou pou gagn laplas, alhamdulillah. Pran par isi, isi osi, wouzou fer. E la, alhamdulillah, nou finn prevwar enn seksion pou bann ser e ki se trouv premie etaz. E ansam, anou al get sa seksion kote madam la. E la, nou pe ariv seksion kote madam. Inshallah, anou al ansam. E la, nou dan seksion kote bann ser, kote bann madam. E alhamdulillah, sa plas la, nou kapav akeyir fasilman enn 100 ser isi. E osi, sa seksion la, li klimatize. Li klimatize, alhamdulillah. E la, nou ena enn seksion pou bann liv ki nou mete pou bann ser. E osi, nou ena enn seksion la pou bann ser ki napa kapav fer namaz dibout. E osi, nou finn prevwar, parey kouma kote madam, kote zom anba, nou prevwar isi kote madam, enn plas kot bann ser kapav asize fer zot namaz. E osi, sa plas kot nou ete la, nou kapav servi sa osi kan nou fer bann konferans, bann rankont ki ena, nou fer bann rankont isi osi. E la, nou ena Zamzam Islamic Center welcome you, e nou ena nou bann screen ki nou prozet bann kozri, bann fim ki nou prozete la, afin ki tout un chacun, kan zot vinn la, zot kapav benefisie. Se enn plas bien, bien korek, alhamdulillah. Alhamdulillah, la nou ete, nou prevwar madrasa, bann klas pou ledikasion din e ledikasion sekiler osi. E la isi ankor, bann klas ankor, nou ena la. E alhamdulillah, dan sa koridor kot nou pe pase la, nou ena ankor bann klas devan ki nou ena la, ankor klas. Alhamdulillah, nou ena klas isi osi la. Alhamdulillah, nou ena klas ankor la. E la, nou pe al dan direksion kot nou bann ser, kan ena pou vinn fer namaz, nou finn prevwar enn wozukhana pou bann ser osi. Vwala, le wozukhana pou bann ser, se isi. Kouma ou trouve? E alhamdulillah, bien espasie, bien aere e bien eklere osi. Alhamdulillah. E answit, nou ena isi osi. Ala, nou vinn la, nou get enn kout. E la, alhamdulillah, alhamdulillah, nou ena isi WC. Alhamdulillah, tousala. E enn lavabo avek so laglas tou, hein. Alhamdulillah, li bien modern, bien prop, bien izienik, tou. E la, inshallah, nou pou al lor teras, e kot la, nou finn amenaz enn plas kot pou ena bann rankont ki nou ena souvan, bann zenn isi, inshallah. Alor la, anou al ansam, nou al get sa teras la, kouma nou finn amenaz sa teras la, inshallah. Vwala, vini. Alhamdulillah. E la, nou lor teras, kot la nou finn amenaz enn plas kot ena bann rankont avek bann zenn e lezot la. Alhamdulillah, nou kapav akeyir fasilman isi enn 200 dimoun fasilman, kitfwa mem plis ki 200 dimoun. Nou, alhamdulillah. Vwala, zot pe gagn lokazion get sa teras la, kouma bien amenaze pou akeyir nou bann zenn avek bann aktivite ki pou ena. E kouma zot kone, Zamzam, li organiz plizier aktivite, sirtou nou met lanfaz lor ledikasion. Ledikasion e laformasion de sa zenes ki nou ena devan nou la. Nou espere, inshallah, avek sa batiman la, ki ena amenaz, nou finn amenaz enn masjid anba, e answit, ena enn plas, bann klas pou sekiler e diniya, enn seksion kote madam, e osi nou finn trouve nou ena enn plas kot nou kapav fer bann konferans islamik ki nou pou ena, inshallah. E inshallah, nou sey desann, nou gete ki nou kapav, e ki nou met ankor a la disponibilite de loumma atraver sa batiman Zamzam ki trouv a Kalbas. E la, alhamdulillah, nou met enn vann mortier a la dispozision, sirtou bann abitan de landrwa, dan lezanvazinan, bann mizilman kapav servi li gratwitman. Sa vann la, li a dispozision gratwitman a la kominote e sirtou, pli presizeman, a bann dimoun ki abit a Kalbas, a Pamplemousses ou dan lezanviron, inshallah. Vwala, ensi, nou trouv devan nou Masjid Zamzam. Masjid Zamzam, alhamdulillah, parey kouma lezot masjid ki nou finn konstrir, ki trouv a Grand Sable, ki nou finn renove, e osi a Vallée des Prêtres. E inshallah, nou pou prezant zot biento Masjid Zamzam a Vallée des Prêtres osi. Dimann dwa ki Allah Taala ed nou, ki nou kapav kontign konstrir so lakaz lor so later. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.